Yella Ccix Muḥend deg wawal-is, yeɛni yeǧǧa-d igerrujen i d-yeǧǧa. Ruḥen dduklen sin d leḥbab dagi ɣur-s ɣur-neɣ di Micli, si Micli i ruḥen ɣur-s. Yiwen ala ḥwaṣ i ccɣel-is. Mi yewɛa yiwen iḥewṣ-it. D win i yezwaren ar ccix, yenna-yas a mmi qerreb-d, iqerreb. D acu i tebɣiḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, bɣiɣ ad bnuɣ, ruḥeɣ-d ad k-ciwreɣ. Yenna-yas a mmi anda i tebɣiḍ ad tebnuḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, bɣiɣ ad bnuɣ deg wasif. Yenna-yas a mmi yuqa yakk littɛa ma truḥeḍ s asif. Yenna-yas nɛam a ccix, aẓru din, ṛṛmel din, aman din. Yenna-yas a mma lukan ad iruḥ ka din. Yenna-yas nɛam a ccix, ad t-rreɣ ar din. Yenna-yas lukan ad k-id-yaf din, yak yegla s uqerru. Yuɣal isekd-it. Yenna-yas a mmi acḥal n yexxamen tebɣiḍ ad ten-tebnuḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, bɣiɣ ad bnuɣ rebɛa, sin sya, sin sya, abṛaḥ di tlemmast. Yenna-yas ala a mmi, bezzaf, bnu kan sin. Bnu yiwen i uḥwaṣ, wayeḍ i lexlaṣ. Yella lexlaṣ di ddunit. Yenṭeq, yekker winna, yenṭeq ar winna nniḍen, yenna-yas a mmi qerreb-d, i keččini d acu i tebɣiḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Ah da! Ah! Yenna-yas nɛam a ccix, bɣiɣ ad zewǧeɣ, ruḥeɣ-d ad k-ciwreɣ. Yenna-yas a mmi xzu cciṭan. Zzwaǧ mačči nekk ad tciwreḍ, ruḥ ad tciwreḍ xwali-k, iḍulan-nwen, lwasila akk tesɛiḍ. Yenna-yas ala a ccix, ugadeɣ ad sferɣen. Yenna-yas lwasila-k akk tugadeḍ ad sferɣen, ɛid ili-k, ur telhiḍ ara. Yuɣal isekd-it, yenna-yas a mmi zzwaǧ yeḥlaǧ asteqsi, ɣur-k ad teɣliḍ am yizi s iɣi. Zzwaǧ ilaq ad testeqsiḍ. Yekker iruḥ. Ur s-yefki ara awal i ccix, izweǧ-d. As-yeqqar ssyagi d abrid, nettat as-teqqar akka. Ulac akk lmufahama. Ixemmem, ixemmem, yewwi-tt ar ccix. Iwala-t-id mebɛid netta d tmeṭṭut, yecfa fell-as. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, d acu i k-id-yerran ass-a i tuɣaleḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, uɣaleɣ-d. D acu i k-id-yewwin? Yenna-yas nɛam a ccix, wwiɣ-d tameṭṭut-nni. Tura ddeɛwa lxir ad yekkes Rebbi yir ṣṣifa d yir ṭṭbiɛa. Ur la nettemsefham ara. Yenna-yas a mmi testeqsaḍ? Yenna-yas nɛam a ccix, ur steqsaɣ ara. Zik nniɣ-ak zzwaǧ yeḥlaǧ asteqsi, ɣur-k ad teɣliḍ am yizi s iɣi. Yuɣal isekd-it, axaṭer ma yuɣ-it yiwen a lḥaǧ di tmeṭṭut, ṣṣeḥḥa d lehna. Tameṭṭut i d axxam. Yenna-yas a mmi, win izewǧen ur isal, win yuǧwen ur yektal, yeswa deg ubuqal ur t-yeslal, d lfeɛl-is i d-yemlal. Mi tuɣeḍ di tmeṭṭut, ṣṣeḥḥa d lehna. Yuɣal ihedder-as i tmeṭṭut. Yeqqar-iyi umɣar n baba, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k ma theddreḍ i lɛebd yesmuqul isebbaḍen-is, ur s-ttkemmil ara lhedra, la ten-iɛeffes. Ma yesmuqul-ik-id lɛebd, d lfahem i yella. Ɣas d imeẓẓuɣen i isellen, lfahem deg wallen i tkeččem. Ihedder-as i tmeṭṭut, tewwet aqerru-s ar lqaɛa. Yenna-yas ya a yelli, xdem axxam s nniya, ixxamen d iɛessasen. Yenna-yas. Yenna-yas a yelli, ttaɣ awal n wergaz-im, igenni yeɣleb tamurt, argaz yeɣleb tameṭṭut. Tenna-yas. Yenna-yas nekk la kem-neddreɣ, kemm la tremmzeḍ am temcict-nni yukren tacriḥt. Yuɣal lebɛid yewwet-itt s ddɛa. Yenna-yas kemm akka d nekk ma teččḥeḍ, ma ǧǧan-kem ad tceṭṭḥeḍ, lexxert-im ar d ad tfuḥeḍ, s anida m-yehwa truḥeḍ. Yekker wergaz yenna-yas i tmeṭṭut ya ad nruḥ. Iwala mačči d zzwaǧ tmeddit i yezweǧ. Ulamek syin iḍegger-itt, yenna-yas ad k-d-rnuɣ yiwen umeslay d amecṭuḥ, xemmem-as s leɛqel-ik, yerna aql-aɣ deg-s. Yenna-yas anɛam a ccix, yenna-yas a mmi yir zzwaǧ am lmeɣreb, tetbeɛ-itt-id lɛica. Ma tesɛa-yak-d irgazen ad ttakren di rreḥba, ma tesɛa-yak-d tiqcicin ad ḥewṣent deg zzenqa. Alors d yir zzwaǧ akk i s-id-teffeɣ dderya, ma d yil texṣer dderya. Tameṭṭut i yettrebbin, tameṭṭut i d tigejdit n wexxam. Taqsiṭ n Werda, ma lḥemdullah, ma d Lmeṣṭafa.